Oke, baik. Dari sini gue bakal ambil pelajaran. Jangan terlalu berharap sama orang yang berubah sehari 2 hari karena abis kita omelin, karena abis kita omongin. Karena pasti dia itu bakalan balik lagi ke setelan pabriknya dia. Kecuali emang bener-bener dia yang mau berubah. Ada satu peribahasa yang mengatakan bahwa batuk itu ada obatnya, tapi watak itu gak ada obatnya. Jadi gue bisa ambil pelajaran banget dari kata-kata itu. Berarti emang itu tuh udah wataknya dia. Dan itu gak ada obatnya.